Selamat pagi. Perkenalkan, saya Sobina Wai, mahasiswi dari Stikes Wirahusada. Nah, dari hasil pengkajian kemarin, itu data-datanya yang saya dapatkan di sini untuk kebersihan lingkungan rumah nggak ada masalah. Terus terkait tata rumahnya nggak ada masalah, misalkan ventilasi atau yang lain. Terkait keluhannya keluarga, kemarin saya temukan Bapak mengatakan batuk ya. Nah, batuk terus susah keluarkan dahak. Nah, untuk itu di sini saya akan ajarkan cara mengeluarkan dahak yang baik agar Bapak bisa bernafas secara optimal. Kita bisa mulai sekarang ya untuk mempraktekannya. Mati deh. Baik Pak, sebelum kita mempraktekannya, saya akan menjelaskan pengertian dari teknik batuk efektif ini sendiri. Nah, ini merupakan cara efektif dan efisien untuk mengeluarkan lendir di saluran pernapasan. Agar batuk jadi efektif, maka perlu diberikan latihan batuk yang sebentar kita akan mempraktekkan ini. Batuk efektif merupakan suatu metode batuk dengan benar, di mana klien dapat menghemat energi sehingga tidak mudah lelah dan dapat mengeluarkan dahak secara maksimal. Di sini tujuannya yaitu untuk melatih otot pernafasan agar dapat melakukan fungsinya dengan baik. Terus mengeluarkan dahak atau sputum yang ada di saluran pernafasan. Tujuan yang berikutnya lagi yaitu mengurangi sesak nafas akibat menumpuknya dahak. Melatih pasien agar terbiasa melakukan cara pernapasan dengan baik. Terus manfaatnya itu tadi tujuannya. Terus manfaatnya mengeluarkan sekret yang menyumbat jalan nafas. Terus mencegah efek samping retensi sekresi seperti pneumo atau sesak nafas yang lainnya, dan demam juga. Nah, batuk efektif ini dilakukan pada pasien seperti atau dengan penyakit bronkitis kronik, asma, TBC, pneumo yang tadi atau sesak nafas juga. Untuk alat dan bahannya, saya sudah menyediakan air hangat, terus ada tisu. Pas sekarang kita akan masuk ke dalam yang intinya atau teknik batuk efektif yang kita akan lakukan ini. Saya akan mencontohkan caranya. Nah, untuk itu di sini ada air hangat. Nanti sebelum batuk, minum air hangat terlebih dahulu agar sekretnya tuh bisa keluar gitu. Nah, untuk itu tarik nafas. Saya akan contohkan Pak. Tarik nafas melalui hidung. Terus saya hitung sampai 3 detik. Sambil saya hitung 1, 2, 3, hembuskan. Terus sampai 3 kali dilakukan. Nanti pas yang ketiganya sambil dihembuskan sambil batuk gitu. Pokoknya batuk yang kencang biar dahaknya keluar. 3 kali ya Pak. Nanti sambil saya arahkan gitu ya Pak. Paham ya Pak? Ya, coba kita bisa mulai sekarang. Untuk itu sebelumnya air hangatnya Bapak boleh minum dulu ya. Ya. Rasanya nggak habis segitu, minumnya dikit putih itu. Kayaknya Iya. Dipaksa. Sekarang ini untuk dipegang atau dialas di situ. Ini mangkoknya pas untuk keluarkan dahaknya ya. Coba Pak tarik nafas, tahan. 1,
3, hembuskan. Nah, lagi tarik nafas, tahan, 1, 2, 3, hembuskan. Ini yang ketiga kali nanti langsung batuk ya. Tarik nafas, tahan, 1, 2, 3, hembuskan, langsung batuk. Iya. Setelah melakukannya dengan baik dan dahaknya telah keluar juga, untuk itu nanti kita akan ketemu lagi 2 hari ke depan untuk evaluasi hasilnya. Nah, hasilnya itu bukan hanya Bapak prakteknya pas ada saya gini, nanti setiap pagi gitu pas minum air hangatnya dihabiskan biar dahaknya bisa keluar lancar gitu, dan Bapak bernapas kan tidak terganggu. Tapi itu dilakukan tiap pagi bangun tidur ya? Nggak harus pagi juga sih, kayak mau keluarkan dahak setiap kayak siang gitu, mau keluarkan dahak atau rasa kayak masih ada yang keganjal ya, Kita dulu dia minum minum air air hangat baru keluarkan ya, kayak ya, tadi ya, gitu. ya. Mempraktekannya itu ya Pak. Bapak udah paham? Ya. Iya. Sebelum kita akhiri, apakah ada pertanyaan? Tidak ada. Ya, jika tidak ada, saya permisi ya Pak. Ya, monggo silakan.